Wel, bore da, a chroeso i chi. Yn ôl yn oreori, mae'n handi deg. Ac os ydych chi'n meddwl, ond dydy hi ddim yn ôl clocia ni, dwi'n meddwl bod na ryw fymryn bach o oedi yn y darlledu byw, felly mi fydda i'n deud rhywbeth a fyddwch chi'n glwad o ryw 30 eiliad yn ddiweddarach, ond peidiwch y poeni, neith hynny ddim effeithio dim. Braf iawn cael eich cwmni chi, a gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn y bore yma, wrth i ni gael cyfle o'r newydd i addoli hefo'n gilydd. Dwi'n ni'n sut mae pethau hefo chi ar hyn o bryd. Mae'n debyg y bydd gennym ni i gyd brofiadau amrywiol, ond mae'r cyfle, a dwi'n gwybod mod i'n ei ddeud o yn aml, ond mae'r cyfle i ni i ddod hefo'n gilydd i addoli yn rhywbeth mor werthfawr i'r Cristion. Achos da ni'n credu bod yna rhywbeth neilltuol yn digwydd wrth i ni ddod at Dduw. Hyd yn oed bod ni ar wahân yn gorfforol ar hyn o bryd, mae yna werth neilltuol yn y ffaith yn bod ni'n rhoi amser cyson i geisio Duw ac i ofyn iddo fo am ei arweiniad ac am iddo fo weithio yn yn calonna ni ac ar yn meddyliau ni. Dros yr wythnosa dwytha, dwi wedi bod yn darllen trwy Salm 119 yn fy narllan personol dyddiol. A mae Salm 119 wrth gwrs yn enwog am fod y salm hira yn llyfr y salma, ond mae hi hefyd yn salm sydd yn canolbwyntio ar air Duw, ar y Beibl fel tai. Ac felly, wrth i mi fod yn darllen trwy'r salm, mae wedi yn atgoffa fi y gwerth neilltuol sydd yna o ofyn i Dduw yn adfywio ni trwy y Beibl. Bod ni'n darllen ac wrth i ni darllen, bod ni yn gofyn i'r Ysbryd Glân yn argyhoeddi ni o'r pethau sydd ddim yn gywir am yn bywydau ni'n hunain, ac wrth yn argyhoeddi ni wedyn disgleirio ar fawredd Duw ac yn benodol Iesu Grist fel gwaredwr, a bod hynny wrth i'r ysbryd yn bywio cael ni yn adfywio ni. A dwi eisiau i ni gael y cyfle yna bore yma hefo'n gilydd heddiw, i gael yn adfywio wrth ofyn i Dduw yn bendithio ni, wrth ofyn i'r Ysbryd Glân agor yn llygid ni a cyffwrdd i gynhesu'n calonna ni i foli, i ddiolch ac i fod yn obeithiol yn sgil yr hyn da ni wedi glywed hefo'n gilydd. Felly, da ni am gael cyfle i weddio bore yma. Dwi am roi ryw chydig eiliadau i ni gael tawelu, ac yna mi na i weddio wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth yma i Dduw. O arglwydd Dduw, mae dair di yn Salm 119 yn deud fel hyn: Rwyf mewn gofid mawr o arglwydd, adfywia fi yn ôl dair. Ti yw fy lloches am tarian, yr wyf yn gobeithio yn dair. O dadnefol wrth i ni ddod i daddoli di bore yma, da ni'n dod fel ag yr yda ni. Rhei ohona ni yn bryderus, eraill yn brwydro, yn erbyn salwch a phoen a phryder. Rhei ohona ni yn profi llawenydd ac arglwydd, da ni gyd am ddod ata ti yn gofyn arglwydd adfywia ni trwy dair bore yma. Arwain ni i ryfeddu, arwain ni ddiolch, arwain i ni edrach o'r newydd ar yn bywydau ni, ar yn cyflwr ni, ar hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud dros di bobl. Bydd yn agos felly, trwy Ysbryd Glân, arwain a thywys ni at Iesu Grist, am bod ni'n gofyn hyn yn hyderus, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, nes mlaen bore yma, mi fyddwn ni yn parhau hefo'n cyfres yn edrych ar awdurdod a nerth Iesu Grist, ac yn arbennig heddiw, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar hanesyn o Ioan pennod 2, lle mae Iesu a'i ffrindiau fam mewn priodas yng Galilea. Ac yn Iesu'n gweithredu mewn ffordd arbennig yn y dathliad hwnnw i arbad yr bobl oedd yn y briodas rhag cryn dipyn o embaras, a deud y gwir. A tra dwi'n sôn am ddathliad, mi ddigwyddodd na rhywbeth arbennig ym Mro Aled wsos dwytha. Dwi'n gwybod wneith i ddim diolch i mi, ond mae'n cynorthwyydd ni, Mair Bryngola, wedi dathlu pen-blwydd arbennig. Na i ddim deud mwy na hynny, ond da ni eisiau deud pen-blwydd hapus iawn wrth Mair, a diolch iddi hi am gymaint mae hi'n ei wneud, wel, yn sicr yn nghefnogi fi fel gweinidog, ond
yn gwneud gymaint o waith gofalu a threfnu a bod yna yn gefn i gymaint ohono ni. Felly, da ni isio llawenhau a diolch i Mair wrth ddymuno'n dda iddi hi wrth ddathlu. Os da chi'n ddigwylydd, gewch chi ofyn iddi faint di hoe ti. Ond yn y sefyllfa yma, da ni yn diolch bod na bethau i ni lawenhau a diolch amdanyn nhw. A da ni isio moli yr arglwydd hefo'n gilydd bore yma, a da ni'n mynd i wneud hynny wrth ganu neu wrando ar un o'r caneuon poblogaeth cyfoes da ni wedi bod yn ei chanu a chyfieithiad Meirion Morris. A mae y gan yn mynd fel hyn. Molar i o'r fennau di a ddolaf y sanctau ddyn. Gyda mnerth i gyd fennau di a ddolaf y sanctau ddyn. Fe gwyd yr hael diwrnod newydd wawria. Mae'n amser canu dy gan o ddiw. Beth bynnag a ddaw yr hyn fydd ar fy llwybr, rho ras i ganu wrth i'r machlud ddod. Ac ar ôl i ni wrando ar yr emyn yma, mi fydd Rhys Dafis Llansannan yn gweddio, a mi glywwn ni y darlleniad o Ioan pennod 2 gan Elinor Davies Llanfair Talheuad. Gweddiwn, diolch i ti o Dduw am y cyfle newydd yma i ddod i daddoli. Rydyn ni'n cyflwyno ein hunain i ti yn ostyngedig, ond eto'n eiddgar ac yn llawen,
gan wybod y fod yn bresennol efo ni yn yr oedfa. Ti ydy'r creawdwr sy'n holl bresennol. Arglwydd ein ior ni, mor ardderchog i'w denw. Clodforwn di heddiw am dy fawredd a dy allu, a chlodforwn di am gadw dy addewid, am gadw dy gyfamod, drwy ofalu amdanom ac am anfon dy fab Iesu Grist i'r byd i'n hachub, a drwy farw ar y groes i ni gael etifeddu'r bywyd trygwyddol. Rydyn ni'n dod ata ti gan wybod ein bod ni'n llawn ffeleddau yn bechaduriaid anheilwng ohono ti. Rydyn ni'n cyfaddau wrth i ni sylwi ar ffeleddau amlwg y ddynoliaeth o'n cwmpas. Ein bod ni'n yr un mor eog o droseddu yn derbyn bob lewyn. Os gweli di'n dda arglwydd, maddau y troion aml hynny pan fy'n beiau ni yn ychwanegu at feiau teulu dyn. Beiau sydd fel yr afiechyd heintus sy'n cerdded o fywyd i fywyd yn ein hoes ni. Rydyn ni'n cyfaddau eto ger dy fron y bore yma ein bod ninnau yn cario afiechydon pechod yn ein meddyliau ac yn ein calonau ni. A rydyn ni'n gweddio arglwydd, y gwneud i anfon dysbryd glân i mewn i'n bywydau i'w puro nhw. A rydyn ni'n diolch i ti arglwydd am y fraint o gael dy ofal drosom wrth i ni wynebu treialon bywyd. Cyfrwn ein bendithion wrth i ni feddwl am y rhai sydd mewn anghenion llawer mwy na'r rhai ni y dyddiau hyn. Gweddiwn y byddi di'n cofio am y cleifion yn ei anhwylder, am y tlodion bregus yn ei newyn, ac am y galarwyr yn ei colled. Ac yn arbennig heddiw, estynwn ein gwyddiau ymhell at y rhai sydd yng nghanol gofid y feirws dieflig anweladwy, sy'n bygwth dy bobl yn gynyddol ledled y byd. Ac at y rhai sy'n peryglu eu bywydau eu hunain, heb feddwl ddwywaith, drwy herio'r feirws i ofalu am y rhai sydd wedi eu heintio. Rhon erth yw cynnal bob un. Does neb all ei cyrraedd yn well na ti. A diolchwn am dy ffyddlondeb diflino i ni, yn cadw dy gyfamod ar hyd yr oesoedd, gweithaf siom ymddygiad y bobl. Y cyfamod sydd mor anhygoel o gadarn, fel y gwnes ti aberthu dy unig fab mwyn i ni gael byw. Dyna fesur dy faddeuant, a dy ras, a dy gariad mawr tuag atom. Clwsom o'r darlleniad fel y cyflwynais dy fab Iesu mewn priodas, a chlysur sy'n ddathliad cyhoeddus o gariad. Gweddiwn y gwneud di ddathlu dy gariad gyda ni y bore yma, drwy gyflwyno dy fab i'n plith, i droi dŵr ein bywydau yn wyn gorau. Nertha ni fel unigolion ac fel eglwys i rannu'r newyddion da am dy ffyddlondeb a dy fendithion hael. A nertha ni i argyhoeddi ein cydyn am yr achubiaeth sydd i'w chael drwy afael yn llaw dy fab Iesu Grist. Cyflwynwn roedfa hon yn llawen i ti. Amen. Y priodas yng Nghana. Y trydydd dydd yr oedd priodas yng Nghana Galilea ac roedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwin ac meddai mam Iesu wrtho ef. Nid oes ganddynt win. Dwedodd Iesu wrthi hi. Wraig, pam yr wyt ti yn ymyrryd am i? Nid yw fawr i wedi dod eto. Dwedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion. Gwnewch beth bynnag y ddywed wrthych. Roedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr, wedi'u gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 20 o alwyni. Dwedodd Iesu wrthynt, llannwch y llestri a dŵr, a llanwasant hwy hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, yn nawr tynnwch beth allan ac ewch ag ef i lywydd y wledd, a gwneithant felly. Profodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fynd tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodad ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna, pan fydd pobl wedi meddwi y gwin salach, ond yr oedd ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea,
amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Wedi hyn, aeth ef a'i fam a'i frodyr a'i ddisgyblion i lawr i Gapernaum ac aros yno am ychydig ddyddiau. Iawn, dwi isio i chi gyfadda wan. Faint ohona chi, go iawn, sydd wedi bod yn gwylio y rhaglen I'm a Celebrity dros yr wsos dwytha yma, sy'n cael ei recordio yng Nghastell Gwrych. Na i gyfadda i ddechrau, dwi ddim fel arfer efo ryw lawer o ddiddordeb yn y rhaglen I'm a Celebrity. Yn fwy na dim byd, achos dwi'n nabod rhan mwyaf o'r celebrity sydd yna. Ond mae rai fi gyfadda wsos yma, dwi wedi gwylio. Achos bod ti ar stepan yn drws ni, ac achos o'n i'n meddwl be yn y byd mawr maen nhw'n mynd i wneud wedi symud i lleoliad o Awstralia i Abergela, sut fysa nhw yn ymdopi. A chyfo, wrth i mi fod yn gwylio'r rhaglen ac yn edrych ar y pethau hirts maen nhw wedi bod yn neud yn bita rhyw bethau digon annymunol ac yn gofyn y cwestiwn lle maen nhw wedi cael gafal ar gymaint o y creaduriaid yma a'r nadroedd yn Abergela o bob man i daflu nhw ar ben y bobl druan. Yr un peth sydd wedi bod yn mynd trwy fy meddwl i ydy pam bysa nhw'n gwneud y fath raglen. Ac wrth gwrs yr atab mwyaf tebygol ydy achos bod nhw'n gallu. Mae'r arian gynnyn nhw i wneud y teip yma raglen ac mae'n ymddangos bod ti yn raglen ac yn fformat eithriadol o boblogaeth. Mae'n llwyddo yn dydi. Heddiw, da ni am ystyried Iesu Grist yn troi dŵr yn win. Ac mae yr hanes yma o'r Beibl, o Ioan pennod 2, wedi bod yn ffynhonnell dda i weinidogion ac i weithwyr plant ieuenctid wneud stori plant fwy nag unwaith. A galla i ddim beirniadu achos dwi'n gwybod mod i wedi gwneud hynny. Ar chwarae hefo lliw bwyd mwyn trio cael rhywbeth sydd yn edrych yn debyg i win. Ond wrth i ni fyfyrio ar yr hanes bora yma, dwi eisiau i ni fod yn llygyd ar agor i ystyried beth sydd yn cael ei ddangos i ni go iawn yma. Hynny di, bod na rhywbeth mwy na dim ond yr ffaith bod Iesu yn gallu troi dŵr yn wir yn cael ei ddeud yma. Bod hynny yn wir, mae'n dangos nerth a gallu Iesu Grist. Mae yna fwy na dim ond gwyrth yn digwydd yma oherwydd fod Iesu yn gallu. Ac wrth gwrs, i Iesu Grist, pan mae o'n gwneud y gwirthiau yma, nid mwyn ennill poblogrwydd mae o'n gwneud hynny. Ond mae ganddo fo amcan penodol mewn golwg a gwaith penodol wedi roed iddo fo gan y tad. Mae'n bwysig i ni gofio wrth ddod at yr hanes yma, mae hon ydy'r wyrth gyntaf sy'n cael ei chofnodi yn Efengil Ioan. Ac a bod yn fanwl gywir, nid fel gwyrth mae hi'n cael ei disgrifio, ond fel arwydd, dyna di'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn adnod 11 yn Beibl Cymraeg diwygiedig ddari ni glywed o'r darlleniad. Ac os ydych chi'n sylwi, os ydych chi'n dilyn Beibl.net, mae yna nodyn bach yn deud arwydd ydy'r gair yn y Groeg gwreiddiol. Pam arwydd? Wel, arwydd sydd yn pwyntio ni at y ffaith bod Iesu Grist yn fab Duw, na Iesu Grist oedd y Meseia. Ac wrth gwrs mae arwyddion yn bethau eithriadol o ddefnyddiol yn dydyn, ond dim ond os di pob peth yn disgyn i'w le. Mae rhaid i'r arwydd fod yna, a mae rhaid i ni sylwi ar yr arwydd mwyn iddo fo fod yn ddefnyddiol. Dwi wedi bod yn ar goll ddigon o weithiau ar lonydd cul y wlad i wybod bod peidio cael arwydd ar ben y postyn ddim help o gwbl, fel nag ydy methu ffeindio enw'r ffarm, achos bod yr arwydd wedi guddio enghraifft dan wrych, diom ddim help. Ac felly mae hi hefo arwyddion y mae Ioan yn ei roed o waith Iesu Grist yn ei Efengil. Mae rhaid i ni sylwi arnyn nhw ac ymateb iddyn nhw. A dyna pam mae Ioan wedi eu cynnwys nhw. Felly, dewch i ni hefo'n gilydd bore yma ystyried be ddigwyddodd yn y brodas yma yng Nghana Galilea. A gobeithio trwy'r ysbryd glân y gallwn ni sylweddoli be mae'r arwyddion yma yn ei ddangos am Iesu Grist a be mae hynny fod i
olygu i ni yn bywydau heddiw. Ond cyn i ni fynd dim pellach, dwi isio i ni drio rhoi pob peth da ni'n wybod am drefn priodas o'r neilltu. Achos wrth gwrs, da ni'n mynd yn ôl 2000 o flynyddoedd, a da ni'n mynd i ddiwylliant tra gwahanol i gyfnod y Testament Newydd. I ddiwylliant Iddewig oedd Iesu Grist yn byw yno fo. Achos yn y cyfnod yma, mi fasa priodas a dathliad priodas yn gallu para am nifer o ddyddiau. Ac yn y diwylliant yma, mae'n debyg yma y priodfab oedd yn gyfrifol am y bwyd a'r diod. Os ydych chi yn dada i ferched, peidiwch â gwenu a deud fyswn i'n licio byw yn y cyfnod yna hefyd. Y priodfab oedd yn gyfrifol felly am ddarparu ar gyfer y wledd, ac yn y diwylliant, os nad oedd o'n llwyddo i wneud hynny, mi fysa na gryn wgu arno fo. Diwylliant o warth fysa y petai na ddim digon o fwyd a ddim digon o ddiod. Ac mi oedd na un esboniwr nes i ddarllen yn mynd mor bell ac yn dweud bod na dystiolaeth, os nad oedd y priodfab wedi darparu digon, y bysa na le i deulu y briodferch fynd ar priodfab i gyfraith, achos bod o heb gadw i rhan o'r fargan. Wan, peidiwch chi a gwneud yr un y fath pan mae hi'n dod i drefnu priodasa. Ond o ddifri, mi fysa na rhywun felly yn disgwyl oherwydd bod y gwin wedi pallu bod na ddim mwy o win yn y briodas yma, bysa na dipyn o banig wedi dod i bawb oedd yn gwybod be oedd yn digwydd. Mi fysa'r embaras i'r priodfab yn enfawr, nid y mater bach ydi o, a dyna pam bod mam Iesu Mair isio gwneud rhywbeth am y sefyllfa. Mae hi'n sylweddoli difrifoldeb yr hyn sydd yn digwydd, a mae hi'n troi at Iesu gan awgrymu y gall o wneud rhywbeth i leddfu y broblam sydd wedi codi. A mae matab Iesu Grist i'w fam yn ddiddorol iawn yma, ynddydi? Mae'n dibynnu pa gyfieithiad ydych chi'n ddarllen. Mae'n gallu ymddangos fel bod Iesu yn eitha siort, yn gas bron hefo'i fam, ond dydy hynny ddim yn wir. Ond mae yna elfen o, dwi'm yn gwybod, ydy cywiro yn rhy gry, ond yn sicr mae Iesu yn cyfarwyddo Mair yn fama, yn rhybuddio hi bron, bod ganddo fo waith penodol i wneud. Be mae o'n dweud ydy, dydy'n amser i ddim wedi dod eto. Oherwydd mae Iesu'n gwybod bod gynno fo waith penodol i wneud, a bod pen llanw y gwaith hwnnw wrth gwrs yn dod yn Jerusalem ar y groes mewn amser. A dwi'n meddwl bod y sgwrs yma rhwng Mair a Iesu yn dysgu llawer i ni ynglyn â'n ymwneud ni a'r arglwydd hefyd. A sut mae doethineb a daioni Duw yn llawer gwell na'r hyn yr ydyn ni'n sylweddoli. Be dwi'n meddwl ydy hyn? Mor aml mae plant yn gallu bod yn ddrych i sut ydyn ni'n ymatab i bethau, ond bod ni'n gallu celu yn hymatab fel oedolion chydig bach yn well. Ond da ni gyd yn gwybod hefo plant sut mae'n gallu bod weithiau. Mae plant yn rhoi i bryd ar rhywbeth, a dyna'r unig beth maen nhw isio. Dyna'r unig beth sy'n cyfri iddyn nhw. Dydwch na bisged maen nhw angen. Mae'n rhaid iddyn nhw gael y fisged yna. Dyna di cychwyn a diwedd pob peth. Os ydyn nhw'n cael y fisged, maen nhw wrth i bodda. Os ydyn nhw ddim, maen nhw'n pwdu a mae'r byd ar ben. Ond i'r oedolyn sydd yn penderfynu rhoi y fisged neu ddim, mae yna lot mwy o ystyriaethau na dim ond ydyn nhw'n rhoi y fisged neu ddim. Faint o fisgedi mae'r plentyn wedi gael yn barod? Oes na blentyn arall o gwmpas sydd ella heb gael bisged o gwbl pryd mae amser swper yn dod. I ni fel pobl, yn naturiol mi fyddwn ni yn troi at Dduw, mi fyddwn ni'n gweddio i Iesu Grist am faterion penodol sy'n pwyso arnon ni. Os da ni'n poeni, os oes na wendid neu salwch neu sefyllfa deuluol sydd yn llenwi yn golwg ni, dyna fyddwn ni'n pledio i Dduw amdano fo. A mae hynny'n gwbl briodol ac yn cael ei annog gan Iesu Grist. Ond mae rhaid ni fod yn ofalus nad ydyn ni'n gweddio gan ddeud dim ond hyn
arglwydd dwi eisiau ti ddelio hefo fo. Achos mae Duw yn gweld gymaint yn fwy na dim ond yn sefyllfa bresennol ni, a mae ddaioni a'i ddoethineb o yn golygu bod o isio yn helpu ni rwan yndi, ond mae o isio rhoi gymaint yn fwy na hynny i ni. A fel oedd Iesu Grist yn y sefyllfa yma wedi gweithredu i helpu y bobl yn y brodas, ond mi oedd gynno fo lawar mwy i'w ddangos, felly mae i chi a finna. Ia, mae eisiau ni fynd a pledio am yn sefyllfa ni rwan, ond cofiwch bod gan yr arglwydd gymaint yn fwy o'i ddaioni a'i ras i'w rannu â ni, fel ac mae Iesu Grist yn ei ddangos yn yr hanes yma. Mae bendith Duw i ni ar gyfer rwan ac am dragwyddoldeb. A mae'r hyn mae Iesu yn ei wneud yn y brodas yma yn gwbl syfrdanol yn dydi. Mae o'n gofyn i'r, waiters fysa ni'n ei galw nhw, debyg y gweision neu'r gwasanaethyddion, lenwi 6 llestr carreg mawr hefo dŵr ac a'i llenwi nhw at yr ymylon. Ond wrth i mi ddarllen a paratoi ar gyfer y rhan yma o'r Efengil Ioan, dwi wedi bod yn cael traffarth dychmygu faint o hylif, faint o ddŵr oedd yn cael ei roed yn yr llestri cerrig enfawr yma, 6 ohonyn nhw. Ac ar ôl gwneud chydig bach o waith ymchwil, dwi wedi dod i'r casgliad sydyn, mae tua maint bath cyffredin o ddŵr oedd yn cael ei roed mewn un o hein. Felly, os di'n helpu chi, meddyliwch am lond 6 bath o ddŵr. Dyna faint gafodd i lenwi. Ond pam? Pam bod y llestri cerrig mawr yma yno yn y lle cyntaf? Wel, fel da ni ar hyn o bryd, unrhyw bryd ydyn ni'n mynd i adeilad cyhoeddus yn gorfod rhoi'r hylif di-heintio na ar yn dilo, yn niwylliant yr Iddewon, mi oedd gynnyn nhw yr offer yma ar gyfer glanhau yn seremoniol, mwyn gwneud yn siŵr bod nhw ddim yn aflan, a mae Beibl.net, os darllenwch chi Ioan 2 ym Beibl.net, yn egluro hynny. Maen nhw'n deud y math sy'n cael ei ddefnyddio gan yr Iddewon i ddal dŵr ar gyfer y ddefod o molchi seremoniol. Felly mi oedd yr cyfarpar yma yno mwyn gwneud yn siŵr bod y bobl yn lân yn seremoniol. Ac felly os ydych chi'n meddwl amdano fo, mi oedd y llestri cerrig yma yno mwyn dangos i'r Iddewon mewn un ffordd i pellter nhw oddi wrth y Duw sanctaidd. Mi oedd rhaid iddyn nhw lanhau yn seremoniol i sicrhau bod nhw yn gwneud yr hyn yr oedd Duw yn ofyn iddyn nhw. Ac wrth i ni feddwl be mae Iesu Grist yn ei wneud i'r dŵr yn y llestri glanhau seremoniol yma, mae'r arwydd sydd yn digwydd yn y bennod yma yn dod yn llawer cyfoethocach na dim ond Iesu yn dangos i allu rhyfeddol. Be mae Iesu'n ei wneud ydy newid dŵr yr hen gyfundrefn Iddewig o'r fod glanhau yn seremoniol i fod yn win hyfryd teyrnas Dduw ac oes newydd y Meseia. Achos os da chi'n meddwl amdano fo, trwy y Beibl, mae na ddarlunia cyson sydd yn disgrifio teyrnas Duw a'r oes yna pan fydd Duw hefo'i bobl fel gwledd. Gwledd fendigedig. Ac felly be mae Iesu Grist yn ei wneud yn fama yn troi'r dŵr yn win yn arwyddo bod teyrnas Dduw wedi dod, bod oes newydd y Meseia ar gychwyn trwyddo fo ei hun trwy Iesu Grist. Ac yn fama, mae rhaid i mi ddeud, mae yna gymhwysiad uniongyrchol i chi a fi trwy yr hyn sy'n cael ei ddangos yn y wyrth yma, does? Y wers ydy, nid glanhau yn hunin yda ni mwyn dod at Dduw bellach. Nid gwella'n hunin o'n pechoda fel yn bod ni'n dderbyniol ac yna troi at Dduw. Na, Iesu Grist sydd wedi gwneud y glanhau, y gwella yna ar yn rhan ni. A mae wedi cyflawni y cyfan wrth gwrs ar y groes, yn cymryd yn pechod yn aflendid ni arno fo'i hun, fel y gallwn ni wedyn, trwy drystio, trwy ffydd yn Iesu Grist, ddod yn hyderus at Dduw oherwydd yn bod ni wedi'n glanhau o'n pechod a'n anghyfiawnder.
Dyna pam da ni'n dathlu buddugoliaeth Iesu Grist ar y groes, oherwydd I fod o'n diogelu maddeuant a glanhad I bob Cristion. A dyna be mae Ioan ei hun yn ei ddeud yn ddiweddarach yn ei lythyr cyntaf, ynde? Os cofiwch chi yr adnod yn 1 Ioan 1 adnod 9. Mae Ioan yn deud, os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia I ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. A mae Iesu Grist yn rhoi cipolwg bach o hynny ni yn fama, pan mae o yn cael gwarad o ddŵr y glanhad seremoniol ac yn cyflwyno gwin bendigedig yn ei le fo. A sylwch, yn sgil hynny, be da ni'n gael ydy mynediad diogel at Dduw trwy waed Iesu Grist. Da ni'n cael yn derbyn I mewn i'r wledd dragwyddol honno sydd ar gael I bawb o bobl Dduw. Pawb o bob cyfeiriad sydd wedi ymatab I wahoddiad hael Iesu Grist. A'r disgrifiad yn y Beibl ydy bod ni'n cael gwledda ar y danteithion y mae daioni Duw yn ei roi I ni. A cael gwledda ar y bendithion hynny rhesenoldeb Duw hefo gweddill I bobl. Meddyliwch, llond 6 bath o win a gwin da, y gwin gora, ynde, mae llywydd y wledd yn ei ddeud. Dyna mae Iesu Grist wedi ddarparu, a dyna chi arwydd bendigedig o ras a heilioni Duw. Mae o'n rhoi gymaint yn fwy nag yda ni'n ei heiddi, mwy na digon o be da ni I angan. Lle da ni ddim yn gallu cyfrannu dim byd, da ni'n dod yn gwaeledd ac yn anallu. A felly mae i'r priodfab yma dwi'n siŵr oedd wedi dotio bod o wedi cael iachub o'r embaras o'r gwarth. Doedd o'm di gallu gwneud dim byd, cwbl nath o oedd dibynnu ar yr hyn naeth Iesu Grist. A meddyliwch lle mae hyn yn arwain yn meddylia ni. Mae o'n gwneud I ni feddwl bod Duw, bod Iesu Grist yn rhoi digonedd lle da ni yn profi prinder yn aml yn bywyda ni'n hunin. Prinder o ras, prinder o gariad, prinder o amynedd yn Iesu Grist, mae yna fwy na digon. A mae o hefyd yn arwain ni sylweddoli sut yr ydyn ni fel Cristnogion, fel eglwysi wedyn, I fod hefo'n gilydd a hefo pobl eraill. Rhoi yn hael ac yn llawen, mae'r Testament Newydd yn ddeud yr ydyn ni fel pobl Crist I fod tuag at eraill. Madda I bobl eraill oherwydd yn bod ni wedi derbyn helaethrwydd maddeuant Duw trwy Iesu Grist. Fel yr oeddan ni wsos dwytha, os da chi'n cofio, yn sylweddoli bod Iesu Grist trwy helpu y dyn byddar oedd yn methu siarad. Sut yr oedd o yn cyflawni rhywbeth oedd wedi cael ei broffwydo yn yr Hen Testament yn Eseia. Da ni'n gweld rhywbeth tebyg iawn yn digwydd yn Ioan pennod 2 wrth I Iesu Grist droi y dŵr yn win. Achos gwrandwch ar y disgrifiad yma dwi am ddarllen I chi rwan o Eseia pennod 25. Dwi'n mynd I ddarllen cyfieithiad Beibl.net a da ni'n clywed am y broffwydoliaeth o sut fydd teyrnas Duw yn y dyfodol pan fydd Duw hefo'i bobl. A gwrandwch ar y disgrifiad yma o Eseia 25, adnod 6 ac yna adnod 8. Ar y mynydd hwn bydd yr arglwydd holl bwerus yn paratoi gwledd o fwyd blasus i'r cenhedloedd I gyd. Gwledd o winoedd eiddfed, bwyd blasus gyda'r gwin gorau. Ydy sut mae Duw yn disgrifio be fydd yn digwydd yn ei deyrnas o. Ac yna adnod 8, bydd marwolaeth wedi lyncu am byth. Bydd fy meistr yr arglwydd yn sychu'r dagrau oddi ar bob wyneb, a symud y cwilydd sydd wedi bod ar ei bobl o'r tir. Mae'r arglwydd wedi deud. Chi'n gweld y cipolwg bach yma da ni'n gael yng ngweithred yr feddwl Iesu Grist. Mae yna oes newydd yn dod. Mae yna gyfnod newydd lle fydd Duw hefo'i bobl ac mi fydd yna ddigonedd o fendithion. Dyna mae'r gwin yn ei gynrychioli. Does am syndod felly nag oes sut mae emynwyr Cristnogol dros y canrifoedd wedi sôn am yr Efengil fel gwahoddiad hael Iesu Grist I wledd, y wledd o fod hefo Duw ac hefo'i bobl.
Mae chi un esiampl o emyn enwog. Hyfryd lais efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist oes i'r tlawd newynog trist. Pob cyflawnder ynddo cewch, dewch a chroeso dlodion, dewch. Ac yna mae'r hanes yn cael ei orffan efo'r grynodeb bach yma yn adnod 11. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Mae Iesu Grist trwy wneud hyn yn dangos ei ogoniant neu ysblander, mae Beibl.net yn ei ddeud, mae o'n dangos rhywbeth gwych amdano fo'i hun i'w ddisgyblion a maen nhw'n credu. Ond wrth gwrs, cipolwg bach ydy yr olwg yma o'i ogoniant o. A credu yn rhannol mae'r disgyblion yn ei wneud achos maen nhw'n baglu yn nes ymlaen hefyd, ddim yn siŵr a Iesu ydy'r Meseia go iawn. Be da ni'n sylwi trwy Efengil Ioan ydy hwn ydy'r arwydd cyntaf, mae o'n gipolwg bach, ac yna da ni'n cael mwy a mwy a mwy o arwyddion o'i allu, o'i ogoniant, o'i gariad o. Ac fel o'n i'n deud, y pen llanw ydy croes Calfaria yn y diwedd ynde. Dyna lle mae gogoniant Iesu wedi cael ei amlygu go iawn, ydy bod o'n marw ar y groes ac yna'n codi yn fyw y trydydd dydd. I ddangos bod o wedi ennill buddugoliaeth dros farwolaeth, dros bechod, dros yn gwendid ni, ac yn rhoi y gobaith sicr hwnnw o fywyd tragwyddol i bawb o'i bobl. Felly, y cwestiwn ydy, ydan ni wedi ymateb i'r gwahoddiad? Wrth i ni edrach ar be mae Iesu Grist yn ei wneud yma, ydan ni'n barod i ddod at y fo a derbyn o'i heilioni fo. Fel mae gwledd briodas yn ddim byd heb y briodfab a'r briodferch. Dydy teyrnas Dduw yn ddim byd heb y priodfab Iesu Grist ei hun yn ganolog. Ac felly, os da ni eisiau mynd i'r wledd, os da ni eisiau derbyn o heilioni Duw, mae rhaid i ni ddod at y mab. A dyna mae Ioan eisiau i ni wneud. A da ni'n gweld hynny wrth iddo fo orffan i Efengil yn disgrifio'r holl bethau yma mae wedi restru am Iesu Grist. Yn Ioan 20 mae o'n deud hyn. Mae'r holl bethau yma wedi cofnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Wrth i ni feddwl am Iesu'n troi y dŵr yn win, gadwch i ni ymddiried yno fo. Gadwch i ni adael iddo fo fod yn arglwydd ar yn bywydau ni mwyn i ni gael cychwyn profi o wledd hyfryd fydd na ddim diwedd arni hi yn Nheyrnas Dduw am dragwyddoldeb. Mwyn i enw. Amen. Wel, diolch i chi gyd am ymuno, a cofiwch gysylltu os oes yna unrhyw gwestiynau neu sylwadau ydych chi isio i gwneud. Da ni rwan yn mynd i foli eto wrth wrando ar un o glasuron Ann Griffiths sydd yn disgrifio hyfrydwch a mawredd pwy ydy Iesu Grist. Rhif 319 ydy'r emyn yng Nghaneuon Ffydd, lle mae Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel hyn. Welen sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o'm holl fryd. Mai o ran yr wy'n adnabod, ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fore y caf ei weled fel y mae. Pob bendith i chi. Cofiwch, groeso i chi ddod draw i'r cyfarfod, i'r sgwrs Zoom ar y diwedd. Mae'r ddolen i'w chael ar wefan y fro. Yn gobeithio gewch chi fendith dros yr wsos nesaf yma.